Ni ceisio dewis y tîm gorau erioed i gynrychioli Cymru, Mei Emrys a Malcolm Allen sy'n gyda fi. Ni wedi cyrraedd yr ymosodwyr. Reit, sa'n gwybod i ddechrau. Mae'n mynd i fod yn bron yn amhosib, ond Malcolm wedi chwarae gyda lot o nhw, wedi gwylio llawer. Pwy sydd yn cael y Cris pwysig na gyda ti? Wel, di Dean Saunders, di Craig Bellamy, di John Hartson, di John Tosiak. Dyn nhw ddim, mae gen i om. Ond dwi wedi siarad am y rôl rhif 10 gyntaf. Okay? Y rôl rhif 10 yn mynd i fi, oherwydd mae o'n chwaraewr sy'n gorfod cydylanwad ar y gêm, sy'n gorfod creu argraff. Mae'n rôl rhif, rôl reit rhyd iddo fo, geith o fynd o un ochr y cae llall, geith o fynd yn feri nôl y bel, geith o fynd lawr y Sianeli, fynd heibio am ddiffynwyr y gwrthwynebwyr, ydy'r Aaron Ramsey. Oherwydd faint o glefar ydy o efo'r pasys bach creadigol yma. Maen nhw'n deud, a dwi'n deud bod tro, y bas ola ydy'r bas anodda. Ydy'r bas sy'n cyfri. Ydy'r bas sy'n brifo. Wel, mae o yn cael hynna yn berffaith rhan fwy ar amser. Mae'r penderfyniad bach cywir na mewn eiliad mewn gael ar y bel, mae rhan fwy yn nhw, 9 allan o 10 yn rei cywir. A mae o hefyd i adio gols i'w gêm ar y lefel rhyngwladol 16 o goliau gan fo. Union un peth a Mark Hughes, sa hwnna oedd y dewis anodd i fi chwarae yn y rôl rhif 10 ma, hefyd o Mark, pan oedd o'n hynach yn ei yrfa, oedd o'n mynd yn dyfnach i nôl y bel mwy a mwy a mwy. Ond dwi wedi dewis Aaron Ramsey, 16 goliau, mewn llai o gema na Mark Hughes. A dwi'n meddwl mae'n lot mwy ddod gan Aaron Ramsey, ond nath Euro just profi'r pwynt o fod Aaron Ramsey yn medru chwarae yn erbyn y goreuon yn y byd a dangos bod o'n un o'r goreuon yn y byd. Felly, Aaron Ramsey ydy'r un o'r ymysodwyr sy'n y rôl rhif 10 na. Ac y ffordd mae'n medru bod mor glefar i amseru i ddediad i fewn i'r cwrs cosbi fel welon ni'n ebyn Hwngari yn yr ymgyrch dwytha na, yn ei gem gyntaf yn yr ymgyrch i Gymru, y dylanwad ar ysbrydoliaeth ac y ffordd hefyd mae'n cael pawb o'r tîm i wneud siŵr bod nhw'n chwarae i'r steil, i'r tactega ac i rhyw fath o rhythm maen nhw angen wneud efo be mae rheolwr wedi ofyn wrth. So, Aaron Ramsey di'r un o'r ymysodwyr. Just i weid, mae fi'n cofio sôn am yr Euros, chi'n cofio pan nath o liwio i wallt yn felyn, cyn yr Euros, a ffynu yma'n ymddangos, a chi'n meddwl, be mae wedi wneud? Be mae wedi wneud? Mania wneud yn cwpan y byd 94 o'r Ciro Cymru, a nath e'n fynd ar chlaw nhw. Ond oedd e'n amlwg, oedd e'n gyfforddus, oedd e'n barod am y llwyfan, a oedd e'n rhyw fath o statement mewn ffordd. Os dwi'n iawn dydol, oedd ni gyd fel pobl y wasg yn mynd i wneud o, a chdi oedd yr unig un i ddeud, na, dwi'n meddwl, dyna pam nath ni ddim. Dyna'n wir? Na. Sgynna fi'n llawer o wall i droi blond. Na, ond i am wneud, swn i methu chlaid, so mae'n gwisgo top melyn. Mae Ramsey yn y rhif 10. Sawl sy'n sôn yn ymosod gyda ti? Mei, fi wedi colli track yn y formation di. Mae gen i 2 ymosodwr sgyn i. A mae un, dwi'n meddwl, yn eitha amlwg. O'n i'n sôn ar y dechrau bod na 6 neu 7 chwaraewr, dwi'n meddwl, sydd yn untouchable, dwi'n meddwl. Bod rhaid ydyn nhw fod yn y tîm. A Ian Rush ydy un o heini. O'n i'n meddwl. Bod yr arwr mawr i fi pan ni'n tyfu fyny, bod fi ddim hyd yn oed yn cefnogi Lerpwl yn dweud y gwir. Ond, just sgorio'r goliau heb i ail, oedd i gyfraniad i Gymru, o dechrau'r 80au tan bet, canol y 90au yn anhygoel. Mond Gareth Bale sydd wedi sgorio mwy o goliau na fo. A mae pobl yn sôn am y tymor na gath o allan yn Juventus, a bod o bach o flop yma. Wel eto, dwi'n teimlo hwnna bach o myth, nath o sgorio lo ryw 4 gol ar 10, dwi'n meddwl, mewn just o dan 40 o gema. A pan ti'n meddwl am Serie A yn yr 80au, ar gyfartaledd rhyw 1 gol y gêm yn cael ei sgorio. Felly, dyna ddim yn rhwg o gwbl. Mae o yn y tîm fel out-and-out goal scorer gyda fi. A wedyn, swn i'n chwarae, neill wrth i ymwyl o, neu rhyw just tu ôl iddo fo. Cawr arall nath chwarae i Juventus, sef John Charles, wrth gwrs. Mae fe mewn. Mae o'n un arall, oedd rhaid i ffitio fe mewn yn rwla, ond o'n i'n cweith yn siŵr yn lle. Oedd o eto, chwaraeodd ei Gymru, nath o chwarae yn yr amddiffyn hyd yn oed, ond mae rhywun yn teimlo, na, tisio y chwaraewyr yma yn chwarae yn ei safle gorau. A
pan math o Juventus, yn bendant fi oedd o ddim yn flops, a neb gallu dweud, i sgorio o dros 100 o goliau yna mewn 100 hanner o gema, enillodd o Serie A, 2 gwaith, enillodd nhw Coppa Italia, y 2 waith yna. A just, fel mae i lysenno fo cawr addfwyn yn dweud, just cawr o chwaraewr, de. A just mae'r syniad yma i gael ochr yn ochr efo rush yn gallu taro'r peli lawr i rush os nad yn sgorio ei hun. Pam na mwyn 38 o gapiau gath John Charles, Sir John Charles? Dwi'n yn siŵr, mi nath o chwarae i Gymru am gyfnod eitha hir, ond y llai o gemau yn cael ei chwarae bryd hynny i ddechrau fod. Mi oedd na, hyd yn oed mewn gemau rhagbrofol, ella rhyw 4 i 6 gem, oedd na ar y tro. A mi oedd yn gyfnod, wrth gwrs, mi welon ni yn Cwpan y Byd yn 1958, achos bod yn chwaraewr mor dda, mi oedd tîm eraill yn mynd ar ei ôl o ac yn i gicio allan o'r gem, mi ddigwyddodd hynny i ni yn 1958. A mae hynna mewn ffordd od yn dangos faint o barch oedd gen pobl teg ato fo dydy. Bod pobl yn bodlon mynd ar ei ôl o a'i gicio fo, a'i dio stopio fo rhag chwarae o gwbl. Ond, mae o'n, dwi'n siŵr sy'n o'n chwarae heddiw, sy'n fod i ennill 2 waith gymaint yna gapiau i Gymru. A ella sy'n fod bach anoddach i bobl i gicio fo ar y cae, diolch byth. Ond, fe wnaeth dwi'n mond meddwl, tybod os fysa chwaraewr yna i gyd wedi chwarae ar yr un pryd, waw, am ddim sy'n gyda. Ie, fi'n ofyn am y rhai sydd ddim wedi cael eu cynnwys ar y diwedd, Mei, achos mae'n gymryd ambell i ddewis anodd. Pwy sydd ar ôl gyda ti, Malcolm? Gyda fi yn ymosodwr, da ni wedi fo'n barod, yr un sa wedi mynd i unrhyw dîm yn y byd. Ac o'n i'n addoli fo oherwydd ond o'n mynd i sgorio goliau mor hawdd oedd Ian Rush. Beth oedd eto, fi'n cofio fe, cofio gwylio fe, fel rhywun oedd chwarae gyda fe yn ei erbyn e, ymarfer gyda fe, beth oedd yn neud e mor arbennig? Wel, y ffordd oedd o'n gweithio, oedd o ddim yn ymarfer yn dda iawn, oedd o'n chwaraewr gweitha erioed. Oedd unrhyw un yn ymarfer yn dda yn y cyfnod hynny? Na, dim llawar, de. Ond oedd Ian Rush yn ymarfer fel Jane ac yn chwarae fel Tarzan, dyna fel la. Ond oedd pan oedd gola y stadiwm, pan oedd y stafell newid na, oedd o'n mynd i'r parc a ben ei hun. Oedd chi'n gwybod, oedd o'n gwneud rhyw ddelwedd yn ei ben am ffordd oedd o'n mynd i sgorio, i safleoedd oedd o'n mynd i wneud, faint o galad oedd o'n mynd i weithio, oherwydd oedd o bod tro'n niwsans i amddiffynwyr, cofia. Dan yna sôn, bod tro pan o'n i'n tyfu fyny yn chwaraewr, ti'n cael o'r ymosod. Oedd o yn gadael eto, o fe gyflymdra, oedd o'n gadael i'r amddiffyn, meddwl o'n cael ffordd ei hun. Unwaith oedd un pas yn mynd i llall, oedd o'n gael o lawr yn sydyn. A i ddeud faint o gyflym oedd o, dwi'n cofio oedden ni'n cael rhyw rasis bach yn ymarfer, ac oedden ni'n bod tro'r i Ryan Giggs yn 17 oed yn ebyn Ian Rush, a ddau nhw o'r cyflymau ganddyn ni. A oedd ar ôl ond i'w 10 llath oedden nhw'n gorfod sprintio. Ac ar ôl i'w 5 llath, oedd Ian Rush yn troi rownd a weifio at Ryan Giggs. Dyna faint o gyflym oedd Ian Rush, iawn. Oedd o cyflymach dwi erioed i weld, a erioed i chwarae fo. Ac yn ymarfer, sa'ch chi wedi synnu jyst i wylio fo, faint o hawdd oedd o'n curo bob un ras. Oedd gen fo'r fast twitch fibers ma, yn mynd o'i ben i lawr i'w draed, ac oedd o wedi mynd. Ond o flaen y gol, oedd o yn medru seclo hyn. Oedd o'n medru cadw i ben. Oedd o'n medru gwneud yr eiliad bach fwy o amser iddo fo hun, na i mi yn ymosodwr arall. Ond cofia, mae'n chwynkiad o amser o gynnu fo i wneud i benderfyniad lle dwi'n wedi reid y bel. Ond oedd o bod tro'n deitha fi, na i byth a gofio, Mal, the goalpost never move. A mi o'n hollol, iawn. Di'r bus byth symud, byth. Ond oedd o wedi cael y gol yma, fatha rhyw tatŵ yn tu ôl i'w ben. Felly oedd o, efo'i gefn i gol, oedd o'n gwybod lle oedd y gol, lle oedd safle'r golwr. Felly, dim just y ffordd oedd o chwarae'r tîm, ond yn glinigol yn ddigyfaddawd o ffordd oedd o sgorio gols. Sa bo wedi cerdded dros i 9, dwi'n meddwl, i sgorio gol. Dyna sut oedd o. Am bresenoldeb. Ia, am bresenoldeb. Felly, 4, 2 ddista, gyda fi 3 wedyn, 2 ysgellwr, yr ôl rhif 10 ar y Ramsey,
a'r arwr I hun Ian Rush fel blaenwr. Am dîm, dau dîm campus. Os na enwau, chi methu credu chi wedi cynnwys, mae rhai fod cwpl y ti, ti'n methu credu sy'n yn dy dîm di. Yn bendant, Ivor Orchard, sut yn y byd dwi'n gallu gwneud tîm Cymru heb I gynnwys o, the golden boy of Welsh football fel mae'n cael ei alw, chwaraeodd o dros 60 weithiau Gymru, sgoriodd o bosib, y gol ora erioed mewn Cris Coch hwnna yn erbyn Hwngari yn Cwpan y Byd mewn 5-8. Ond na, jyst methu ffitio mewn, mae Trevor Ford yn un arall, fel Ivor Orchard, di sgorio 23 gol I Gymru, dim ond Bale a Rush, dal di fod sydd wedi sgorio mwy o gols o ran reisio, goal-scoring reisio, lle Trevor Ford, sydd o'r gorau I Gymru erioed, ond sut da ni ffitio mewn. Mark Hughes yn un arall, sy'n gallu bod yma, trwy dydd, yn enwi yr ail dîm, os licio di. Cyn I ni fynd, diolch am eich cwmni, di mwynhau. Fi'n mynd I ddewis y kit coch hymol, mae Mei yn gwisgo'r un melyn, mae'n ei gael y kit na. Pwy bydde ti'n dewis yn reolwr, Malcolm? Mi'n mynd am yr un amlwg, y gŵr nath gario ni I Ffrainc ar Euros yn 2016? Im cwestiwn. Dim ond faint o gymeriadau yn yr ystafell newid na, fysa Chris Coleman, efo'i digri mewn pobl, wedi cael y gorau allan o'r nhw. Hyfryd, wedi mwynhau. Nyn ni roi'r ddau dîm I fyny, geith pawb wylio, dadle ac angytuno, ond mae'n wedi bod yn bleser. Mei a Malcolm, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Diolch nawr, pleser I gyd gyda fi. Diolch, Bed.